wonder you guys who does that siis ühe valge küünela sa ema tarvis süüta, et kas või silma pilgus taasta valguse vilgu, siis varjudest valge on naas ja selle lapse on kurb ja on hea, kui muutma miskit peaks, sest tead, et siin ta ootab aina. On kaus ja töö ja emale on aega vaid mõelda, kui käes närju. Siis ühe valge küünla sa ema tarvis süüta, et kas või silma pilgus taasta valguse vilgu, siis varjudest valge teiun vaas ja selle lapse siis varjudest valge teiunas ja selle lapse põlve saab minna taas ja selle lapse põlve võib minna taas ja selle lapse